Patrice, höb ich 't taeske mit? Kóm hie. Jackie, veer kinne beginne. Jackie, veer kinne beginne. Dankjewel, Hans. Dames en hiere, jónges en meidskes, van harte welkom in Jackie's Meziekboetiek veur jónk en aajd, veur ederein sjiek. En wat ouch sjiek is, dames en hiere, jónges en meidskes, ouch hie 't publiek in de hal, is de mins dae bie mich aan de bar zit, Jordi Swillens. En Jordi geit ós van alles vertèlle, wo 'r mit bezig is, wat v'r nog kinne verwachte, wo 'r geit staon, carrière, hobby's, et cetera. Jordi, jóng, wie is 't? Prima, Jackie, good, good. Zèk, ich laos in de gezèt, laos ich det se bezig bis mit 'ne Limburgse knallersmedley. Jao, det klop inderdaad, Jackie. Jao, Limburgse knallersmedley is 'n medley mit ach leedjes van Limburgse bodem, allemaol hiel bekinde nummers. Knallers. Jao, inderdaad, Limburgse knallers. En die höb ich opgenómme ter ere van mien 5-jaorig bestaon. Jao. En ter ere daovan is 'r oeteraard ouch gratis te downloade vanaaf mien internetsite. En gratis, dames en hiere, is fijn. Jao. Dan neet ouch op die... Veur niks. Prima. Veur niks. Precies. Veur de bees, veur niks. Jao. En die website, wo is det? www.jordiswillens.com. Kóm, en noe? De knallersmedley is 'n feit. Precies. Wo bis se op dit moment nog mit bezig? Ich bin op dit moment bin ich nog bezig mit 'n nuuj nummer veur 't LVK. Dus, en det geit heite de Carna Vastelaoves Kwatsch en Sjpas Harmonie. En noe nog 'ne kier. De Carna Vastelaoves Kwatsch en Sjpas Harmonie. Jao, det is 't good, want det höbs se dèks nog get gedaon veur 't LVK. Klop, jao. Ich höb al in de halve finale gestange mit Boem Paaf Supergaaf. Nae, kin ich, jao. Precies. Kin ich ouch in de jukebox zitte. Jao, jao. En jao, daonao mit Walse door 't Limburgse land. Juust. En noe gaon v'r probere de finale te haole mit de Carna Vastelaoves Kwatsch en Sjpas Harmonie. Jao, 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 dames en hiere. En neet mer dinke det ich lestig bezig waor mit de gitaar. Nae, det, mer de luuj kinne waal alvas beginne mit de keukekeskes ope te doon en alle rommel d'roet te haole, want alles wo ze meziek op kinne make, kin in det leedje gebroek waere. Mer det moment mótte de luuj mitnumme dan. Mótte ze mitnumme, jao. Dus al friteuses, olievate, jerrycans. Es de meziek good kump, is 't prima. Ich höb nog 'ne awwe Trabant achter staon, dan kinne ze allemaol... Jao, zeker. Nog 1 minuut en 'n haaf. Jao, det geit gauw, hè? Jao, jao. 't Nummer wat se noe veur ós geis doon. Jao, is 't Danske. Det is e leedje, det höb ich zelf gesjreve. Dan zing ich euver det ich in Oosteriek gewaes bin en e danske mit nao Limburg genómme höb. Jao. En det wil ich aan ederein liere. En wie heit det danske? 't Danske. Mer det heit neet, want höbs se det danske... Nae, det is gewoon 't danske. De Gangnam dinges, hè? Jao, nae, det neet, det neet. Mer veer gaon 't de luuj allemaol liere, hè. Dan moge ze ouch mitdoon, ouch hielemaol gein probleem. Is hiel mekkelik. Ich bin neet zo van 't danse. Och, det kump hielemaol good, jao. Ich bin al aaj, ich bin op leeftied. Jao, mer det maak neet oet. Det kinne luuj van 80 ouch nog. Ich höb det lèts in 't bejaardetehoes gedaon, det ging ouch good. Alles? Jao, ging hielemaol good. Jao, dames en hiere. 't Danske geit veur ós opgeveurd waere door Jordi Swillens. Hae haet 't danske geïmporteerd oet... Oet Oosteriek. Oet Oosteriek. Ich zou zègke, jóng, pak dich 'ne micro. Jao. Gank alvas staon. Want, dames en hiere, veer gaon 'n fees hie in de meziekboetiek. En ich höb de moe, keskes koffie, moe, kums se mit de auto loupe. Deze winter bin ich in de sjnee gewaes. Ich kin uch zègke, dat waor ech ein superfies. Veer roetsjde van de berg aaf, zwaar de skiën in. Ze dege dao ein danske, dat ech ederein zoe kin. 't Ging van hendjes op de knieën en dan hendjes in de loch. Doe drei mer ins ein rundje en gooi 't mer door de boch. Hendjes nao de hemel, van de sjouwers nao de zee. Noe zwaai nao diene buurman en gank sjöddele mit die prie. mer mit nao hie gebrach. En ederein deit mit mich mit, jao, daag en nach. Op eder plein, in eder kroeg, dao kinne ze 'm al. Dus kóm mer mit mich danse, want dat doon ze euveral. 't Geit van hendjes op de kneeje en dan hendjes in de loch. Doe drei mer ins ein rundje en gooi 't mer door de boch. Hendjes nao de hemel, van de sjouwers nao de zie. Noe sjwei nao diene buurman en dan sjöddele mit die pie. Wat ein fees, dat rope alle luuj. Veer zakke door de kneeje en doon 't nog ins opnuuj. 't Geit van hendjes op de kneeje en dan hendjes in de loch. Noe drei mer ins ein rundje en gooi 't mer door de boch. Hendjes nao de hemel, van de sjouwers nao de zie. Noe sjwei nao diene buurman en dan sjöddele mit die pie. Hendjes op de kneeje en dan hendjes in de loch. Noe drei mer ins ein rundje en gooi 't mer door de boch. Hendjes nao de hemel, van de sjouwers nao de zie. Noe sjwei nao diene buurman en dan sjöddele mit die pie. 't Geit van hendjes op de kneeje en dan hendjes in de loch. Doe drei mer ins ein rundje en gooi 't mer door de boch. Hendjes nao de hemel, van de sjouwers nao de zie. Noe sjwei nao diene buurman en dan sjöddele mit die pie. Noe sjwei nao diene buurman en dan sjöddele mit die pie. Hey! Jao, wat sjeen.